السلام علیکم، وش اتکیں بیل امین دشت یوٹیوب چینل ءَ۔ او مدتے ءَ چہ پد ما پدا شمئے دیم ءَ ساڑی ایں۔ او مرچی ما روگا ایں پکنک ءَ، بزاں کہ ڈنگر ءَ۔ ڈنگر یک دشتے باز زیبائیں و شوکیں جاگہے۔ او یک جوانیں پکنک پوائنٹے۔ او مرچی ما روگا ایں ہمودا پکنک ءَ۔ او بس مئے ہمراہ بہ، انشاءاللہ ما شمارا شوکیں شوکیں ندارگانا پیش دارگا ایں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ مرچی مئے دیما نندوکیں امام حسن۔ امام حسن یک مزنیں کاروباری مردمے۔ او مرچی اتکا پکنکا۔ او ما آئی ءَ جست کنیں کہ آئی ءَ پکنک چون لگگا ایں؟ او چیچو مدتا چہ پد آتکا پکنکا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ دوستاں چہ پیش من ترا باز وش اتک کناں کہ تو منا دیوان توکا ہوار کو۔ او تو اے منا جست کناں کہ چچو وھدے تو بعد پکنک آتکے، ترا پکنک چو لگا ایں؟ الحمدللہ، من پکنک باز وش لگگا ایں او باز انجوائے بھی کنگا ہاں۔ او دوراں درا سنگت سندھا چہ بھی مئے سنگت اتکگاں اے پکنک واسطہ چی۔ او منا تقریباً اے مئے سنگتے شر پیش دیگا نہیں ہیں، پہ ویڈیو دیم ظاہر ہیں۔ او مارا تقریباً چو 1.5 سال، سالے بھی ما ادا نیاتکگیں۔ اے جاگہ ویران، ساری کہ اتکا بوتگیں، جاگہ سر سرسبز و سادہ بوتا، سک خوش بوتا۔ If you can ask my English, I will know English somehow. How much time you have been here? Almost 1 year before I came there, there are somehow sabzi, no? Somehow sabzi, but now it's ویران. This is. Yeah. Oh, but my favorite language is English, no? This is kind of person. Have you learned this language before, English? No, no, I never I never read institution, college, school, but I am 100% this call unpaid. Actually, you are good speaker. You are speaking as very well. I am very confused today, and you are speaking very well. Why? Where you have learned? Listen to me carefully. I will tell you. Na? I went to Dubai for working. There are in company. There are person daily speak English. I will learn there. Mashallah, you are a very great speaker. Yes. I am very impressed with you today. Yes. But daily I will try it. Daily I was tried. That's why my speaking was good. Yeah, I have listened. The environment will make the environment can grow their language. Yeah. Yes, yes, but Yeah, environment is a big tool to learn the language. But somehow speaking well, but somehow Gulabi is going. No problem. Yes. This is your, thank you so much for getting into. I will تئی مہربانی بی کہ تو اے ویڈیو ءَ دیتا یار، اے نو کوٹے تا نا۔